23 फरवरी 2022 बुधवार को खोवाई हंखर तुलाशिखर आरडी ब्लॉक के अंतर्गत पश्चिम राजनगर एडीसी गांव में 34 विलेज कमेटी को लेकर एक जनसभा का आयोजन किया गया। उपस्थित थे खोवाई zonal vice chairman खकेश देववर्मा और खोवाई तिप्रा मोथा के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट राजेश देववर्मा और खोवाई जोनल के अन्य कार्यकर्ता। Tini chwng oro chini Poschim Rajnagar je ADC village office ni nokhla o chwng oro chini 34 tei 35 Poschim Rajnagar je high school aroni je booth center tongo duita, aroni chini je kormi rokno naharwi tini chwng oro chini Greater Tipraland awaimung panda chwng khlaikha. Chini logi tongo chini zonal ni vice chairman chini takhuk Khogesh Debbarma, member zonal ni chini takhuk Pratap Debbarma, chini Asrambari block ni secretary chini takhuk Monoranjan Debbarma tei chini booth committee ni president takhuk Rabindra Debbarma. Chwng tini o kokno saka chini bubagrani thansa, jeta chini je thansa, abono chini tabukni joton khlai nangkukmani, tamni hinba thansano chwngno phiyoknai, thansano chini phan, abono chwngno salsa phiyogwi rinai. Tini bubagra last one fight tini chwngno kobogwi tongmani, abono no chwng tini jotono tini oro salaikha, a chobao no chwng ma tongnai. Chini Greater Tipraland je chini bagwi bwswk nangkukmani, abono chwng tini oro jotoni lukuni bwskango salaikha. Tei chwng obo chwng biswas khlaio, taklai chwng ei je bubagrani thansa, a thansano taklai kwplai wngnai, chwngno kebo mechen manglak. Chwng abono no tini jotono no bishesh babe chwng kok kwcharnai tini o sobani bisingtwi chwng bubagrani thansa o ma tongnai, thansa o chwng phiyokjaknani lama chwng mannai, abono tini chwng oroni bisingtwi jotono no kok kwcharnai. Hambai.